bhfuil. Suas, huas, ag teacht anuas. Sias, hias, ag teacht aníos. Tá mé ag dul suas staire bio. Tá mé huas san áléir. Tá mé ag teacht anuas ón áléir. Tá mé ag dul sias staire. Tá mé hias san íoslach. Tá mé ag teacht aníos ón íoslach. Ceistena, ceiste hain, bhfuil Sam ag dul. Ceiste dó, bhfuil Jack. Ceiste trí, bhfuil Jane. Ceiste cathair, bhfuil Mammy. Ceiste cuaig, bhfuil Daddy. Bhfuil is where, so tá mé ag dul suas staire bio. I am going up a staire bio and moving stairs. Tá mé huas san áléir. I am up in the attic. Tá mé ag teacht anuas ón áléir. I am coming down from the attic. Tá mé ag dul sias staire. I am going downstairs. Tá mé hias san íoslach. I am down in the basement. And tá mé ag teacht aníos ón íoslach. I am coming up from the basement.